Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai June tarik 18 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, June tarik 17. District Hospital Tamenglong tuang history khou reyliangmei swna, June tarik 17 nunc cataract surgery tuang case kanei nthuihna ophthalmologist Doctor R Rangla rui takei kan the. Mi ta khou Doctor Machachunglu, CMO Tamenglong rui District Hospital Tamenglong khou IOT equipment phungc guang khang nthak makna karamlou kanmei Doctor M Dinesh Singh, SMD, Doctor Bikram, SNO, NPCV, Doctor Boni khatni baihmei officials guay ta thuanckumei ndauh kan e. Kadai swna Deputy Commissioner Doctor L Angshim khatni Doctor Chambo Gonmei, Director Health Services Manipur kanei rui ni tak makna machuanglou bammei khang ta thuanckumei ndauh muai kan e. District Hospital Tamenglong khou cataract case hei 700 npu register swlou bam e. Kumna mik operation theatre naimei hei rui mik how simei azuh ta ravzauh ngam puni the twna CMO Tamenglong rui diugaymei tei sa ndauh kan e. New Delhi, June tarik 17. Israel rui Monday nungc issue sw kanmei warning khou Tera tuang municipal district khou lungc bammei guay ta air strike sw puni the karey tho twna tithay kan the. Mi hei Israel Iran rih swmei zaeng 6 tangmei tingmik khou tithay kan tuang e. Asat mak khou Israeli military rui Tehran hei sinbing khang karam puni twna tithay kan e. Mi ta khou US President Donald Trump rui June tarik 17 Tuesday khou sa ndauh kanmei theilayna, US rui Iran tuang tingpuk guay complete and total control di the twna sa kan e. Imphal, June tarik 17. State tuang ching district pang khou government tuang contract taanv tiimei ganv khou nthan makmei hamhmei tei howtumei taanv hei gayna tatkei bam e twna Hill Area Committee Chairman Dinganglung Gangmei rui Governor Ajay Kumar Bhalla khou che hi ku kan the. Monday nungc tiku kanmei che khou tei D Gangmei rui sa kan e twmei thu, daic thau sangthaumei taanv taanc pat khang tiipatmei khatni taanc patna bammei project pang khou hei guang tak makmei azuh nai e. Mi hei government official ruina work order pang tiipatmei ganv khou nuhloumei rate hamhmei thei kai patloumei syan kasing khang suang sini hianna tiipat bam e. Kaniw hei contractor nunc le nchamna taanv sw bam de twna khuay tina hi kan e. Mi kumhmei thiak hei daic thau sangthau khang twmei zanc khou thu taanc bam e tiki, mi kumhmei thiak ruina thu government ruina chwnmei khatni taanv gunc ni ti aman e twna HAC chairman tei rui hilou kan e. Ching district pang khou district headquarter tuang changpumh khatni school or hostel building pang kasiamhmei ganv khou guang tak makmei luan asak ta example swna sana, 32 contractor khang work order tiinimei bam khou 16 khang na work order tiilou e twna D Gangmei rui sa kan e. Heikumhmei thiak ruina akumhna project pang hei chingram khou nthuihna tatkei ngam puni cho twna kalung aman makmei ndauh kan e. Mi kumhmei thiak hei scam daihmei e kumna BJP government khang ni zausi daihmei akhat re twna sana, public tuang sendui sw aman mak khang khatni chingmei nunc ta khaklang pat nbu makmei hu khou khuay naimei official nunc khatni contractor nunc ru khou katumna action laalou diu khang D Gangmei rui Governor khou changhuayna sa kan e. Guwahati, June tarik 17. Ministry of Home Affairs le Kuki-Zo nummei leaders nunc kakhou Monday, June tarik 16 kum 2025 nungc tei agreement naina kanmei khou Imphal dang anamei bam khou naimei camp chanei hei nbang khang nuna kan the. Government official rui sa nthan kanmei khou meeting khou tei asut kanmei bansin nunc lahan dat khang khatni National Highway khou traffic lan dat khang nthukmei swna dim kariu kan e twna sa kan e. Security agency silayna Kuki-Zo nummei nunc tuang camp 14 naimei lungc khou tei chanei hei nbang khang latding laa kan e. Mi tuang camp chanei tei ntaimei lungc anamei chingphay khou naimei camp nunc e twna sa kan e. Suspension of Operation khou kazauhmei Kuki-Zo groups tuang leaders nunc rui tingkum kanei tang June tarik 9 nungc tei central government le pary ra kahouh dat kan tuang e. June tarik 16 tuang talk khou SoS pact renew sw dat nimei lam thu kaphian kan mak ge twna sa kan e. June tarik 17, tingkum 29 tangmei Chuanchaimeipu Chesem Abdul Kadir alias Achouba, June tarik 11 nungc Meitei group Arambai Tenggol rui nimzay tat kanmei June tarik 17 nungc Nambul Duithuak dang Samuru le Thounajam kak Imphal West khou theihmei pumc phuplou bammei ta kuphang kan the. Chuanchaimeipu aman kanmei lam khou Paubitek area khou latlu pat nuhmei tuang naina bam e twna cham tei rui tithay kan e. Manipur Police tuang official social media page khou hyloumei statement theilayna Paubitek Mayai Leikai khou lungc bammei Chesem Abdul Kadir ta theihmei pumc swna phutow dat the twna tithay kan e. Chesem Abdul Kadir theihmei lam khou criminal case register swlouna police rui investigation tatkei bam the twna sa kan e. Police rui mansei guay khou latlu ti mbu mak khang khatni alatmei cham tiipat mak khang zaenghuay kan e. Chuanchaimei Chesam Abdul Kadir kapumc theina nphang kanmei khou Poubitek Mayai Leikai khou protest tatkeina kahuay naimei nunc ta kazi chamei dandi tiilou khang demand sw kan the tiki protest tatkei bammei nunc ta police rui tear gas sinswna alay kan e. Kumna protest tatkei bammei nunc rui ni tauh khatni nauri pai sinswna police nunc ta kap alay tat kan e. Mi da khou Chesam Abdul Kadir ta swluaimei khou kazauhmei ganv chakiu ta police rui nim tang kan the. Mi lungc khou tei ganv charuk thu Arambai Tenggol e. Kumna police rui kahuay naimei guay ruc khou kazi naimei dandi tii puni de twna sa kan e. Kage naimei cham tithay patmei Tazei Public Higher Secondary School, Longmai 2, Noney District, staff recruitment, postgraduate teachers khang staff recruitment naina bam e. Subject rui Mathematics, Physics, English, Accountancy khatni Business Studies. Vacancy akhat khat naina bam e khatni office assistant khat, driver khat khang ni vacancy naina bam e. Salary negotiable. Interest naimei candidates rui tazeifoundation1@gmail.com khou resume thalou nuh e on or before June tarik 25 kum 2025. Shortlist candidates ta interview khang contact sw guang puni. Mbuna thaylou nimei guay rui 9748973612 khou alamlou nuh e. By Principal, Tazei Public Higher Secondary School, Longmai 2, Noney District, Manipur. Guest cham, asai June tarik 18 kum 2025 khou, tarik 10 khou rui tarik 13 May kum 2025 khou gas booking swloumei serial number 12761 khou rui serial number 13996 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan. Twn ngaibu tarik 18 kum 2025. Lauchuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Twn ngaibu tarik 19 kum 2025. Lauchuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.